Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha, khai jotono kaham tongbai na hinwi. Phungayo bwsa mani ang balok kha, ko bwsa kuno khaya mwkhang rok si phai ko tiffin khaiga. Tiffin khai tabuk sakla bwsani ri rok sunai hinwi ready khai nakha. Khe baba hinkhe takhwlangni sichaya ko. Tabuk thungsa 2 minute baki 9ta tamwi tongo bo tini takhwlang bwsa. Khe tamo khe tongnai ama khe to ayang mai mui songkha, dail songkha, khe tabuk baba a tukha a songna nai tongo. Miyani mangso kisa tongkhu, miya horo mangso tuman. Hwnkhe tabuk sakla bwsano ang ri sui hai gana tho. Kailabari chaui salni hai nogo jeraikha, kunu vlog rok khailiya. Aboni bagwi norok miya video manliya ta. Ko tini tei kisa khai tongphio. Thok tabuk ri rok si phaigana, ri rok si phaina bai teisa malai phiya. Oko, nahade. Baba khe tapan bwsaya kho, oko hani. Mono jotoi thui tongo, ani bwsabo. Ama khe yang songwi tongmani ta. Oko. Aro tabuk a baja khai tongo. Thapa o khe. Ang khe ri suna hinwi selorok sarogwi thangmansi, surf kwrwi, ayang nung tongkha. Surf kwrwi wngwi subuliya, babu bazaro thangjak, surf tubuna. Ayang ang ma khana. Bwsai songkhana. 9ta thangkha bwle. Sijajak mokol phiyogwi tongkha. Baba, ani chakla le. Muti paikha nini? Ha? Muti paikha. 9ta tamkha bwle baba? Ma, 9ta 13 tam tong. Phai, phai. Phai sakla. Ama khe tabuk bo songwi tongo. Ar naidi, sakla bwsa oro. Baba, tamo? Tamo baba, tamo? Tamo? Ha? Oh. Oh. Newspaper pornai, newspaper. Oh, oh, oh. Tam sakla? Motom la motom. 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 Ko, nana phaikha, ar ama hikha aro sakla bwsano naitok. Ko, kuyang abo mai khuri naka, borok khuri rwkha, ar oro haikhe miyani mangso mui. Hwnkhe dail, mo hwnkhe ani thok. Hwnkhe amui songwi tongo, abo khe nalaiya ta tabuk. Sabo mo sabo? Mo ani baba da? Ani baba da mo? Ili, khuptwi chonai rwkha twi. Tabuk khe chwng buma bwsa oro rokolai tonglaio. Ko, Choitro mas se haiba ko. Tabuk simi tongphlailai tonglaikha. Ang khe ko paka oro kojak ar sakla bwsano khe tola khenta. Bini khenta chikonno bowi. Mokol rwkha. Tam baba? Huh? Oi! Oi! Oi di! Twi tukurunai, twi tukurwi pai aboni por khe uthunai ta uma tam phanjagwi tongkha sila mo. Kailabari thangwi hai, salni hai rest namar karon rokha. Kailabari sai phai tam jasa sorirok durbol wngkha, sai si maliya. Sori lengma hai wngwi tongkha, hinkhe ama bo sori kisa jui chajiya wngwi tongkha. Boni bo bohok khaima wngkha. Oko aro rogo le Kailabari bwlwi moso kwthwi bai moso guri bai mang mui rok songo khe chwng to moso guri rok khub kom chao no. Abo waisa waisa simi mui chak drop rok rwo sob somoi chajakya. Ba bamoni khe bohok hamya wngkha ta. Chwng khe sori jui chaya rok hinwi rok haino tonglaikha i salnwi no aboni bagwi norok miya ani vlog maliya. Tini tei phira start khai phikha. Hwnkhe ano khoroksa comment khaio, "Tamo nini earrings rok kwrwi da?" hinwi. Hwnkhe nono ang o vlog o saka je ani earrings rok bangmano tongo, sudu ang abono naithokjago, abono chajago hinwi abo mang ang kanjago hai hinwi saka. Ang nokno o kokbo saka je ang ani jewellery collection nokno phunuknai hinwi. O jewellery collection video norok dotino mannai. Twi tukurwi chari muthwi rwkha yang. Ban khe taphano bohok gana o tongkho. Bo khe tabukno phaidrop. Ama khe ko twi tugwi phai mai khorwi aswk kha bo phungai mai chaliya bo. Tabuk khe twi tukna thanai, hwnkhe twi tukna thana swkangno nang manwi kaisa phunukjaknai tongo. Ar o manwi tamo norok swkang thangwi nainai gadi ani o dini video. Ani sakla o sani yathek se kai tong siro. Baba, o baba. Lachiran bagwi lachi. Mo wngkha ni tini ni dress. Ar bahai bahai khe dress makha. Norok nai tongdi saimano. Khe norok o jaga nukha na ama dress no tikhlaimani, kintu noknang pura phunukliya tamo paikha abo tamo dress, dress to dress hinwi sakha khe tamo dress, haiphano noknang o video o phunukliya ta. Khe o video wngkha jedin ano parcel sokphaimani o din o video click khai narwgwi rwmani tak nokno phunuknai hinwi olo e video bai baksa. Khe o dress wngkha mo. Imo wngkha motom bwsang e jaga bo iro supjak kuchi kuchi khe, abono olo khe tei phesa oro tei kisa kuchi kuchi khe supjak o jaga bo. Khe imo double kuchi ta, bwsang jora to kaisa kuchi no tongo, hwnkhe abono olo khe tola tei kisa kuchi. Mo wngkha Valentine Day ni gift. Mo boni Valentine Day phuru order ri rwma ta, hwnkhe aphuru to order mani ba tei boro Valentine Day rok phaisinai. Pore phaikha, hwnkhe abono nang o video samani tamo bahai bahai khe ma mani o ri nang nang olo sa oro hinwi. Hwnkhe mo wngkha kaisa Valentine ni gift, ar ani totro tongmani Mongol Sutra kaisa. Norok ta uansukdi tamo bai o Mongol Sutra ni Mongol Sutra jebo nwng sob somoi ri tong khe mo haya, mo wngkha tei kaisa mane same to same nang order rina hankha. Or uko mo wngkha ang agi rwmani, mo mala mar kheno sitrai thangkha hino. I mala rok waisa sitrai thangkha khe o manwi ni manwi same to same no suda ang tei kaisa order rwkha, ang mo chajak hino, ang mo Flipkart ni nahano, ar i dress wngkha ang Meesho ni nahano. Bo ano sao ta Valentine ni gift tamo rwnai, nwng kaisa ri choice khai order ri rwdi hinwi sao. Ama kha tabuk uko sakla bwsani khento tongmani mo kichigwi thangbaikha. Tei se ultai ri rwkha. Uko nani kichigwi tongbaikha, abono tak sumna nai tongo bail bail khe. Amani sari kwcham abo bai sumnai ta. Ar bo hwnkhe ayang tungphwlajakmani genji tisa achugwi tongkha. Sakla bwsa hai thaphan bwsa kho thwi tongkha. Ang khe twi tukwi phaikha, tabukno ar norok ani Valentine ni gift bahai wngkha, norok comment khai sanani kebo ta pokdi. Mai chaya haikha tabuk, ni tam tam songkha abo noknang olo phunugwi risiwano. Tabuk kisa rogwi tongo na, tini video edit khaijaknai kwrwi, sakla bwsa bo taphano thuma bwchaya. Uko nahani koita tamwi tongkha aro? 3ta 41 tamwi tongo. Uko ama tabuk bo ekhenta kisa tongkho. Emne to sari kona subui paikha, tok sudu kwchar twi silwi ri tongo ta. Rwbai khano tei kisa se tong sio. Joto yang ri pai baikha. Ani sakla bwsa taphano bwchaya kho. 12:45 thumani. Wngkha na. Tabuk thujak. Bupha khe to kuyang rohorjak. Bini thumani style abo khe. Mai chabai ero mobile thungwi tongphai. Bupha khe yang, bwsla khe yang. Babu khe wngkha yang supply phaikha sorok gana o khe supply ni twi twi khum buphang rogo ri tongo. Ang khe tabuk ri rok no nagana ayang je bera o lohani bera o ri rimani ko phrani ri bai manta abono joto twi hebika o kono han baba twi twi phai tongo. Ayang ni ri joto noi tokha tabuk yang ni ri robai sinai ta. Sakla bwsa bwsa mani. Baluk kha. Gonta kaisa rok, gonta kaisa rok kakha tabuk. 5:45, 4:45 tamwi tong. Ang khe tabuk ayang ashram o kisa thang gana goyam khana hinwi baba no khe tabuk chari rwkha, chari aman thani ri rwkha. Thaichuk phuru ang ashram no bera o ri rwna thang phuru ang aphuru ehe wa rw hinwi se pui tong. Goyam nugwi hai kha, goyam bo hango. Amoni kisa khagwi nai gana hinwi te. Goyam khagwi twi phai kha. Ande. Amo bai. Sakla bwsa bai ang. Mam, mam. Baba je. Nahari, tigana tisa gana. Ha? Tigana tisa gana, beng sobung khana. Bukuru siya, bukuru siya na mori tong. Baba. Tabuk khe chwng buma bwsa berai lainai. Nahani borok khebwi nakha bo tamo wngwi nahani. Keplek suja. Khebjana naya. Ai khe nanai te, ai khe nanai te, hai khe. Duto, duto wngwi thangkha nwng belai duto, duto. Pinky P song berai helai gana tho. Pinky Pisi? Pinky Pisi songno berai helai gana do. Chwng Pinky Pisi songno tak beu hina thangwi tongo. Goyam sakha. Babu singra twmani singra thaisa, thaisa po singra kaisa chakha. Tabuk khe sorok gana hani yang borok bathak bai kara. Pinky song bathakjak. Tabuk chwng aro thanglainai na. Pinky yang chwngno nugwi ku ku hinwi ringwi tongkha. Ar ayang kon hani mic bai tamo jani sawi tong. Taka poisa Dol Purnima ni bagwi sano po abo. Baba khe Pinky bai bamjagwi se paikha phaima loge loge. Mono Pinky ang Pinky Pinky hinwi samani. Pinky ni bwsla no mo. Bisa. Norok nogo jotoni gate gana gana bathagwi ja man norok rang dal mairum rwdi hinwi sao. Khe abono, aborok khe collection khainai rok. Aborok. Morok khe ya ayang nani bo khaio, yak nani bo khaio. O garo takari khe borok mairum se nai tongo. Ani sakla bwsa gana hande, akhla kaham khe bini pin sago. Mama, baba. Baba. Bo protidin paikhe bini pini saka suti rw, kada hani yang misi rwkha. Ang tak pen kaisa nai haikhe no pen o suti ri rwkha. Jephuru thang aphuru no suti o. Ogo tak suti rwkha Pinky ni sago. Bag, oh, bag pho. Pen kangsa talanggan. Ama khai gate suti borok phaikhe ama. Uko chini khechri dal tenga da mairung bai khechri dal ja. Abo ri rohodi. Bui gore gore joto no rohoi tong. O gari khe swkang swkang thango ba ukulo ukulo. O imorok khe mairung bai khechri rohokana. Chwngbo mairung bai khechri ri rohodi. Nwng ja mamani ja rohoi man. Nani. Rika. Roje hote kisi kain kuchung ma. Ha? Talango, bong aro ni ang mairung rohman hon hono. Takari thaisa mani kotom roho suno song. Ko, o mairung sai tong ni kera chal, dal, ja paro hine. Nini iksa nung, nini bwkhan motor mo tani buji nung bojar hona musu. Nai na khapen. Ready khai toni ready. Beralai. Phaikha tabuk khe chwng bo ang bwsa. Oi le baba. Sakla, mo nung nung. Oi le baba ni. Oi le baba ni. Ar o gari bai sanai rokno hwnkhe chwng dal, ko khichri dal bai mairung dal rohordiya, khichri dal mairung dal, mairung bai dal rohordiya, rang ri rwkha, ko bo ri rwkha tar. Hai wngwi chwng tai rohorliya. Chwng khe tagiro buma bwsa achuklai tonglaio. Ha? Kabir. Tam khai ka baba mo? Kula makhang hui. Tongani makhang hui gana. Engga. Engga. Baba, engga. Tabuk sari paidro bono, sari. Chwng khe tabuk hoite gorom kal phai tongba, tongphla man jora. Ama thuman nogo achuklai sinai tamung si. Na baba, ar ama hike ko dibor jora khenta kaisa sumani, khenta subaikha. Tabuk tei kaisa Chengsi tongo. Kaisa subaikha, karo. Abo khe subui paibaikha tini salsa baino sakla bwsani khanta chingwi saba. Tamo khe mo subui tongo ar naidi kona kona tamo sinjak ama. Oro hwnkhe o satrai songmani dup. Hwnkhe o ayang khe 2 kg da 5 kg batkara. Hwnkhe i sakani je ri tongmani soksukya abo kwpla tongo. Kono hani gojora rogo kwpla wngjak ta. Haini bagwi mo obtike sichigwi paisinai. Sichigwi oino ri rwnai hinwi ama tai tamo amani ri tena tong hinwi naina thangkha. Ama khe tabuk bo khenta subaimani paiya. Aphuru je khenta suman chengmani sakla bwsani. Tabuk gana rok joto milina nango, milirwi suna nango aboni. Late wngwi tongkha, ar o nana bo phaikha sanja jorao. O nana bo phaiwi subi kalai thangkha. Hwnkhe tabuk khe oro mai songwi tikhlaikha pressure cooker o. Yango hwnkhe ko iro oro hwnkhe dal, oro khe amui, o tamo hwnkhe mo phungani amui ba. Tabuk moso bwtwi kisa moso dengwi chanai. Norok nukha na chwng budin bai budin jeno waini moso bwtwi moso dengwi chamani, ang moso bwtwi moso tabuk sana muchung tongo. Hwnkhe tabuk moso bwtwi moso dengwi nanai rwsum rwui ta. Bobo sok paikha nogo. Sakla bwsano twi thwngwi tong ayang no. Amani room o ang sakla bwsano twi phaikha. Thuwano kabwi tongo ba hinwi. Chariwi sutara khai ba mokol rwma le twi thulangliya. Hwnkhe ba bo phaikha tak bo twi tongo rasuta. Oko yang phai tong. Tamo genji rok sumjak aswk. Sumjak ta. Ya bun ta. Babano bo kai hika. Aman thane. Chwng khe bwkrajwk bahanjwk maisi chaya kho ar morok khe boha bwsa thusi thuka. Ko bo bo thuka yang ar sakla bwsano bo ko tabuk aro ama koto kosto mwtwi mano bo thunani se kisa phano naiya. Hwnkhe ama yang sakla bwsano muthunani try khai tong sini, chesta khai tong sini, ang khe yang mosideng deng kha. Nang ma samani muchung jana khe bo khe mai chi paikha, bono mai rwkha, mai chai thukha. Oro bo thukhe mar khang thampi warjak hai wngwi miya chwng bai baksa aro muthukha. Oro thuna thangkhe bono tei pressure sosai chwng bai aro ma twlangkha. Khe tho tabuk mai chai na gana ama bai ang mai khurui twi norok bai malai phio. Mai khurui twi phaikha, mo khe ani bagwi. Oro khe amani bagwi ar nono tini ang tam tam mwisongo phunukna pogwi tongo. O phunukna hinwi sakha. Oro tei phunukjaya, mo hwnkhe dal. Oro hwnkhe alu bai ari songmani. Tei phonso tongkha amani bagwi. Aro ko tabuk oro mosideng dengmani, moso kwtwi mosideng risum rwi. Oro hwnkhe oko a phonnwi khitong. Hwnkhe tho tabuk mai chai na gana. Ar mai chai khe tei tamo khainai bwkrajwk bahamjwk. Ama thuna thunai ang bo oro thusinai ar bono sochai talang iro ma muthunai. Tini bagwi e video aswk jora no bahai nangkha sabaidi ar miya to ang video yakarliya ar miya ang kunu community kunu post bo khailiya ar emne kaisa chikisa video bo khailiya jemon ang agi rogo video yakarwi maya ang nono chikisa kaisa video ni bisingtwi sai rwjak tini video yakari hinwi. Ya no isa khe yakarliya ta miya. Ar ani Valentine ni gift bahai nangkha sadi. Bui to Valentine dino Valentine ni gift mankha na. Ang khe o dino se order rwjago. Order rikhe o dino mankha. Hwnkhe tei kaisa o moni bagwi naisingwi tongmani ta. Hwnkhe mo budino sokphaikha mo Kailabari thangnani swkang dino sokphaimani khe tei phunukjakya ta nongno. Hwnkhe tini bagwi aswkno jotono hor kaham imang kaham nukdi. Tata.